Turagarutse muri studio kandi twongeye kubaha kaze mu biganiro byacu dukora buri munsi. Tukaba tugarutse kubaha updates nkeya. Ubwo rero tukaba tubiyegereje mu biganiro byacu kandi tukaba tunabasuhuza aho muherereye hose mwe mudukurikirana. Icy'ingenzi mugume mukore subscribe kuri channel yacu. Tuzanye ikiganiro makuru tubafitiye ni ikiganiro cy'umugabo bita Eric Prince. Mwaramubonye ku nkoranyambaga. Abenshi bakibaza ibi bintu bavuga kuri uyu mugabo ni ukuri cyangwa si ukuri, yoba yarafashwe cyangwa ntabwo yafashwe. Icyo nicyo kiganiro tuje kubaganiriza. Ubwo rero dufite update zacu tuje kubagezaho zivuga kuri Eric Prince. Uyu Eric yavutse mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1969. Akaba afite umutwe witwa Black, akoresha ugizwe n'ingabo. Yakoze nk'igisirikare iminsi mike, araretayiringa, akora noneho ngo arangize agira indi business nyine yitwa iyi Black Water. So iyi Black Water ikora gute? So ni ukuvuga ngo ahantu bashaka we wumva ko yagufasha, yagusaidia, uramwiyambaza, umukumvikana ibiciro by'amafaranga uzamwishura, hanyuma akaza Eric, akazana ingabo ziwe, iwe bariyemeje, abapfa biwe ntacyo bimubwiye, akaza akagufasha muri service mwarumvikanye. Ni ukuvuga ngo akora ibintu by'ubwiyahuzi byo kurwana. Ni ukuvuga ngo umutwe wiwe urakomeye. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigeze kumukoresha muri Iraq arwana. Uyu Eric yabashije gukora iperereza cyane ryimbitse muri Iraq, abasha gutsinda, ndetse niyo nsinzi abanyamerika bamubonamo. Nuko niko byagenze. Rero dusubiye inyuma, uyu Eric tugiye mu kiganiro cyacu cimbitse. Uyu Eric yahagurutse hano muri Amerika, aje mu buhamagazi bwa gisirikare yamutumiye kugira ngo aze kumufasha, azanye n'ingabo z'abacancuro nyine kuko tubibona ziri muri Congo. Uyu Eric yaraje, ariko atarahaguruka umugore wiwe amusaba ko urugenzi rwiwe rwo kuja muri Afurika atarwumva. Ni ukuvuga ngo umugore wiwe yabibonye mbere nkaho yari azi neza kuko Eric azagirira ikibazo muri Afurika. Eric araza, nuko yaramusezeye, aramusoma, aragenda, aravuga ati nta kundi. Eric amaze gushika hano, ashikira za Kisangani, niho ibitero bikuru za Congo biba, niho hari zone ikomeye yo kuvuga ngo bashobore guhasha abo bita ngo n'abanzi babo aribo M23. Eric rero yarakomeje agirana ibiganiro. Ni ukuvuga ngo yaraje kwishuza n'ifaranga gisegete yaramusigariyemo. Araza rero, ubwo Eric amaze kuhashika, biba ngombwa ko gisegete ashyiraho n'izindi faranga zo kuja mu bice M23 irimo kugira ngo babashe guhangana, kugira ngo Eric abashe gutumayo ingabo ziwe. Ubwo rero Eric amaze kubona ko gisegete ashize izindi faranga zo kurasa M23, yemeye gushorayo ingabo ziwe, yemera kujayo, yemera gutanga nawe umusanzu umwe kuko gisegete yakawutanga kugira ngo
baje kumena amaraso y'abanyamurenge cyangwa y'inzirakarengane zituye mu gihugu cyabo. Eric rero yohereje ingabo mbere ziragenda ziragwana, zimwe zarafashwe, mwarabyumvishe, yaramaze gufatwa ingabo 8 z'abacancuro zafatiwe biriya bice bya Kabunambo. Murabona ko M23 imaze kuva mu mujyi wa Uvira yerekeje muri za Kabunambo za Runingu, niho bari bagarukira. Naha muri Plene nuko ngo basubiye inyuma ibirometero 25 kuri 23 bava mu mujyi wa Uvira, kuko mwari mwabibonye. Ubwo rero Eric yaraje, ingabo ziba zimaze gufatwa, aza nimba mwibutse, umwumvishe ko igipolisi cyari gituye mu mujyi wa Uvira cyari cyarahungiye za Baraka. Eric rero yazanye n'izo polisi zigarutse mu mujyi wa Uvira, zagarutse mu cyumweru gishize, mwarabibonye. Nibwo yaje muri iyo kundi y'abapolisi, nizo zaje zimugayidinze, yari afite n'igisirikare cyiwe yemera cyane, kuko nicyo akoresha cyane. Ubwo rero niko kuza akicara hariya muri hoteli Suzana hano kwa Mucepe muri Uvira, niho yafatiwe. Ubwo rero yahagize iminsi, abantu bamukureba umujyi ukuntu umeze. Urabona hariya ni ku mazi, abazungu baba bakunze ahantu horoshe ameze kuriya, bicara n'iyo hoteli iri iruhande rw'amazi. Nuko niko Eric urugenzi rwiwe rwabaye, ariko byari bitewe n'ifaranga Gisegeti kandi yari yongeye kumushiriraho. Ngo arangize, uyu Eric yemera gushorayo ingabo ziwe zari zimaze gufatwa, aje kuvuga ngo aze kuzivugira rero ko zocamo. Ubwo rero inkuru zarihuse cyane, kuko yageze mu mujyi wa Uvira, ziragenda zigera mu bice M23 irimo, zimenya amakuru neza, boherezayo intasi zabo, ziraza neza zimugeraho, nuko barahangana. Rero bamaranye nk'iminsi nk'ingaba bamwiga, bareba umutekano uko umeze. Hanyuma rero icyakurikiyeho, Eric atabwa muri yombi ku itariki ya 31 zirangiza ukwezi kwa mbere. Nicyo gihe yafashwe. Eric akaba ari mu maboko y'ahantu atizeye. No kuvuga ngo uyu Eric ni umuntu w'ingwanyi cyane, bemera abanyamerika, bemera n'andi mahanga yemera, ariko akaba ari umuntu umaze kugera muri za bukuru. Harimo havugwa rero ukuntu aba agifite gushidikanya ukuntu yaba yarafashwe. Uyu Eric yafashwe n'abakobwa, ni nkabo bamufashe. Nubwo buryo rero Eric yafashwe n'abakobwa, baririranwa, urumva, baratemberanaga, barasangira, bari bamaze kumumenya ukuntu ateye, bamwigaho. Hanyuma haza ingabo rero, abajepe ba M23 nibo baje kumufata. Bamufashe ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere, nibwo Eric yaba yarafashwe. Akaba ari mu maboko ya M23, nibwo batarabishira hanze. Bumvishe ikiganiro bakoze ejo bundi, noneho gituma batabishira official kugira ngo bigaragaze neza, bavuge kuko nyine ari mu maboko yabo. Icambere, Eric yafatiwe mu bice M23 yari yavuyemo, kandi bari bamaze kumenyesha ko bavuye muri Uvira. Ikigira kabiri, Eric yafashwe ari umucancuro, nyine ari umuntu, ntabwo ari umukongomani.
ivyo rero bigatuma bitaja hariya ngo babishire ku mugaragaro, ariko icyo tuzi, icyo duhamya neza nuko yari afite kugambanira ubwoko, nawe yari yaje kutumaraho. Uwo ni Eric rero, akaba yarafashwe, akaba abitse ahantu hataramenyekana, arabitswe. Ni ukuvuga ngo arashobora guhindurwa akaba umwe muri M23, agahindukira Gisegeti akaba ari umurasa, kandi Gisegeti ari wamuzanye. Ivyo nazo zashoboka, bakamuhindura akaba ari urasa, noneho akaba ari urasa FARDC, kandi FARDC ariyo yamukuye muri Amerika. Zashoboka Gisegeti gasanga nawe yikozeho, yavuze ngo yatuzaniye umuntu wenda uza kutumaraho, ariko akasanga wenda bimukozeho. Ni muri ubwo buryo rero turamenya icyo bazakora, cyangwa niba bashobora kumusubiza inyuma, cyangwa niba bazamutanga nyine muri ONU. Tuba tumenya yuko biteguye ONU hariya mu mujyi wa Uvira, nako wa Goma. Birashoboka kuko bavuga hejuru ya Eric, cyangwa bakavuga hejuru y'ibice nyine bagiye bafata, bakavuga umutekano wabo ukuntu umeze, bakavuga hejuru y'akarengane kabo, ukuntu isi bahagurukiye. Ni ukuvuga ngo M23 kugira ngo igere ku byo yifuza, amahanga akayikoma imbere. Ibyo zose ko biragenda bikaza, ariko ibyo Gisegeti avuga ntabwo, ibyo akora ntabwo babyitambika imbere. So M23 ntikiri umutwe, ibiki ifite byemewe ko byoba igihugu, biyemeza neza ko byaba indi repubulika nshasha, ikitwa n'izina wenda nubwo bayita Repubulika ya Kivu, ariko biki M23 irimo byemewe ko byova mu kindi gihugu. Nubwo dushaka gutera mu bindi, tugafata za Kisangani hariya bari, tukabahakura, na za Karemi hose, ariko ibice M23 ifite byose byemeza ko yaba indi repubulika nshasha. Nibahitamo wenda Gisegeti nadahitamo ibiganiro, agakomeza kurwana, M23 ufite kuvuga ngo twebwe turi kuki tuguma mu ntambara, turi kuki duhora gutya. No, reka duhumuriza abantu, nubwo Gisegeti akomeje kurasa abaturage, agasiga ingabo ziri ku rugamba, akazita, ariko akarangiza kumena amaraso y'abantu. Ariko icyo tubabwira neza, tubemeza, nyuma y'ibi Gisegeti na Neva bazabibazwa, haba i Burundi, haba muri Kongo, bombi bazabibazwa. Izi ni inzirakarengane, ni abaturage bahohotera, arimo guta ingabo bahanganye nabo, kubera ko yatsinzwe, yakubiswe cyane, akaza kurasa abasivili. Icyo kintu turacamaganye, umuntu wese ahari hose agerageze gutanga ubufasha muri ibi bintu, kugira ngo twamagane buno bwicanyi buhagurukiye ubwoko bumwe. No kuba mu bindi bice birimo abaturage batarimo abanyamurenge bafite amahoro. Kubera iki twebwe twaremewe gupfa? Tidufite amaraso nk'ayabo? Tidufite ubuzima nk'ubwabo? Nibyo tugomba kwibaza. Kubera iki twebwe tugomba gupfa? Wakagombye gukora ikintu, ugahaguruka nawe ukavuga ati niki nafasha ubwoko kugira ngo bubeho, kandi icyo azakora cyose ntazamara umunyamurenge wese, kandi ntashobora kudukura muri Kongo, twese twarayisanzemo. Ibyo zose buri wese agomba guhaguruka akavuga ati njyewe mpagurutse mfashe uyu mukinyi, muze muvuganire, abandike, abatangaza. Murabona ibyabaye ku cyumweru,
Izo zose ni ukuvuga ngo ubu nyine M23 ifite ikoranabuhanga. Mwabonye amadrone yarashe hariya za Kisangani, za Kindu, za Karemi, nubwo bemeze za Kisangani gusa, ariko n'izindi turemeza kuko biragaragara kuko wenda ari bo banabikoze n'ubundi. Ni ukuvuga ngo barakubiswe, Gisegeti yarakubiswe. N'ejo bundi nabonye nanga bivuga, aravuga ati dufite ubushobozi bwo kuza kugutora mu mujyi wa Kinshasa tukakuzana hano Goma. Abo bakurinda batazi niyo waciye. Nonse kuki bakagombye kubikora vuba, ahubwo kugira ngo turebe ko urugamba rwa abantu babona agahenge buke, kandi Gisegeti nahava bizarangira, urugamba ruzarangira, abantu nta bazaba bagipfuye. Nuko niwe nyiri bayazane, niwe uteza ibibazo byose, niwe uteza ingorane zose, amapfa yose dufite kuri none akomoka kuri Gisegeti. Jewe n'ubutegetsi bwiwe ntabwo bwemeye. Yaheze mu ngenzi. Ejo narako ntegera abazungu bavuga ati ni gute umuntu ahera kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru ni ryaraboneka akora akazi kiwe ku perezida mu mujyi ahagarariye cyangwa mu gihugu ahagarariye. Izo nizo abantu bamureba, tubona gusa yuri indege agenda buri munsi. Nimba yaraje kwinezeza simbizi. Aho yari atuye hano za Belgique, ndibaza ko wenda nta ngenzi yigeze akora. Nta muntu urimo kabisa, uriya nta mu bihugu bipfuye, kandi muri mu kubona bavuga ngo Kongo niyo ikize muri Afurika, ariko rero mu bihugu bipfuye ni Kongo. Kongo itagira umuhanda, itagira ibitaro, itagira amashuri, itagira ubuvuzi bumeze neza, ni ibintu bibabaje cyane. Rero tukaba dusubikiye ahangaha ikiganiro cyacu, tubakangurira kuduteza imbere, gukora subscribe aho muherereye mwese abadukurikiye. Nimuze mutugane, tugume tubagezaho amakuru, ibiganiro byacu uko bwije nuko bukeye. Uyu ni umwanya wacu tuba dufite, turakomeza tubakurikirana amakuru yose ahari, turayabagezaho uko tubishoboye. Sawa, mugire ijoro ryiza aho bwije, n'abari ku manywa mugire umunsi mwiza. Murakoze.